Bia kɛ mal kä Nuer Language School ɛn walɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti cɔal kɛ essential phrases mi lutni do̱p rieni ti te kɛ luɔt. Kɛn do̱p rieni ti bi kɔn kɛ nɛn piny gua̱a̱th mɛ ti kɛn kɛ luɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan, derɛ thok derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Essential mi lotdɛ ɛ mi ti kɛ luɔt kiɛ mi ti kɛ lua̱ŋ. Phrases kɛ do̱p rieni. Mi ɛ kɛɛl mi cɔal i̱ do̱p ri̱tdä cɔal i̱ phrase. Mi ŋuan kɛ ba cɔal i̱ phrases. Do̱p rieni ni ti te kɛ luɔt mi cɔal essential phrases. Ɛ kɛn kɔn wëë gua̱a̱th ɛmɛ kä ŋi̱i̱cä banɛ ka̱n ɛn walɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support deri subscribe. Kɛ ɣöö mi cɛ ti kɛ ŋi̱i̱c mi ci bi rɛc gua̱a̱th ɛmɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛ banɛ jɛ cu tok. Duɔ̱ɔ̱p in deri duɔ̱ɔ̱r lar kɛ jɛ nɛnɛ. Saying hello. Saying hello. Lär malɛ kä. Lär malɛ kä. Dee kɔn lar nɔ mi neri raan. Tha̱a̱ŋ gua̱n dee kɔn lar nɔ mi neri raan. Canɛ jɛ mi lar nɔ kɛ thokdan. Mi neri raan ɛ jɛ lut ɔ saying hello. Kɔn i̱ ciaŋ kä thok nath, cäŋ ji̱ wun raan hello, lut nɔ malɛ kä kɔn. Ci raan di jiök hello, hello thok dɔ̱diɛn. Duundɛ kä kɔn kɔn wärɛ. Ci dee jiök bä hi, ci dee jiök bä hey. Dee di jiök jɛ malɛ. Malɛ dämaar, malɛ nyimaar, ɛnɔnɔ. Jɛn lot ɣöö di, jɛn lot hello ɛnɛ. Mi ci wee hello, how are you? How are you? Nɛmɛ ɛ thiec. Malɛ, cikɛ mi cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ, jɛn malɛ mi la̱r yɛn ɛ wen, mi ci wee hello, lot ni ɣöö di, lot ni ɣöö malɛ. Malɛ, tëëdi kɛ ji̱. How are you sometime, dee kɔn lar ni ɣöö lot ni malɛ bä. How are you? Malɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱n dee lar ɣöö tëëdi kɛ ji̱. But tëëdi kɛ ji̱ kɛ thok English sometime dee lar ɣöö nɛnɛ, how is it? How is it? Ɛnɔnɔ, how is it? Dee lar nɔnɔ. Mi lun ɣöö di tëëdi kɛ ji̱. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn ta̱a̱ ti kɔn thi̱n ɛ tɛm mi ci how are you? Dee lar tëëdi kɛ ji̱ kiɛ dee lar nɔ malɛ kɛn diaal. Pɛr kɛn kiɛ cäät kɛn. Duɔ̱ɔ̱p dan dee loc kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, fine. Mi ci wä fine lut ni ɣöö di malɛ mi gɔaa. Duundɛ nɛmɛ bɛ la ani rɛw. Malɛ mi gɔaa. Ca nɛmɛ woc, nɛmɛ ɛ a. Malɛ mi gɔaa. Mi ci wee fine, thanks. Malɛ mi gɔaa, ci lɔcdä tɛth. Thanks, lot ni ɣöö ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth. Thanks. Fine, mal mi gɔaa. Kiɛ wa̱a̱ gɔaa bä. Hello, how are you doing? Hello, how are you doing? Luɔt kɛ ni ɣöö di malɛ, tëëdi kɛ yɛ. Tëëdi kɛ yɛ. Nɛmɛ lurɛ ni, plural ɛn tɛm mi ca wä tëëdi kɛ yɛ. Cirɛ kɛ how are you doing? How are you doing? Gua̱a̱th ɛmɛ di lɛl kɛ dup da̱ŋ rɛw. Di raan jiök ɛn ɣöö, tëëdi kɛ ji̱. How are you doing? Mi kɛ nɛy ti ŋuan bä deri jiök ɛn ɣöö di tëëdi kɛ yɛ bä. Ala you gua̱a̱th ɛmɛ naŋ rɛw. Ɛ jɛn ruac kɔn kui̱dɛ mɛ. Na, la rɛw la ka naŋ ji̱n, kä naŋ yɛ. Ɛnɔnɔ. Hello mɛ bi kɔn ji̱ kɛ no̱o̱ŋ ɛ malɛ. Mi thiec raan ɣöö malɛ. Okay? Bi kɛp ɛnɔnɔ. Hello, how are you doing? Malɛ, tëëdi kɛ yɛ. Fine, thanks. And you? Fine, thanks. And you? Malɛ mi gɔaa, ci lɔcdä tɛth. Kä ji̱n. Malɛ mi gɔaa, mi luni fine. Ci lɔcdä tɛth mi luni thanks, kä ji̱n mi luni ɣöö and you. Kä ji̱n luni ɣöö di and you. Tha̱a̱ŋ guäthni di na jiök ɛn ɣöö di malɛ mi gɔaa. Mi ca jiök ɛn ɣöö how are you? Dɔ̱ŋ di lar fine, mi luni ɣöö mal mi gɔaa. Thanks ɛmɔ luni ɣöö ci lɔcdä tɛth, and you di lar ɣöö, kä ji̱n kiɛ kä yɛn. Kɛ ɣöö you naŋ a rɛw. Kä yɛn kiɛ kä ji̱n. Wanɛ piny. Hello. It is nice to meet you. Hello, it is nice to meet you. Hello, it is nice to meet you. Mi luni ɣöö di malɛ, cɛ gɔaa kɛ ɣöö ci kɔn jek. Malɛ, cɛ gɔaa kɛ ɣöö ci kɔn jek. Ŋa̱thɛ jɛn ɛmɛn ɣöö bi yɛn a gɛɛr cuali malɛ, ci malɛ. Mi ca malɛ, luni ɣöö nɔ, fine. Kiɛ it is fine. Mi la, mi ruac kɛ kui̱ raar dɔ̱diɛn, is fine. Malɛ. Di lar nɔn. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö lat kɔn jɛ nɔ malɛ. Lo̱c jɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Ba jɛ dhil naŋ ba lɛl ɣöö malɛ. Cɛ gɔaa kɛ ɣöö ci kɔn jek. Kɛ ɣöö ruac jɛ kɛ kui̱di. Hello, it is nice to meet you. Malɛ. Cɛ gɔaa kɛ ɣöö ci kɔn jek. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ti ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Good morning. Malɛ kɛ run waŋ. Good morning. Malɛ kɛ run waŋ. For singular. Malɛ kɛ cäŋ däär, mi luni ɣöö good afternoon, but here tëëkɛ mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ gua̱a̱th ɛmɛni, mi dee raan derɛ kɛp kɛ rɔɔdɛ kɛl. Ɛnɔnɔ. Kɛp nɛmɛ. Mi ca good morning, di lar ɣöö malɛ kɛ run waŋ. Ɛ ram kɛl ɛn ɛmɛ bi luɔ̱n ni singular. Mi ŋuan kɛ bi lar ɣöö di mal yɛn kɛ run waŋ. Malɛ kɛ run waŋ ɛ good morning, mal yɛn kɛ run waŋ bä ɛ good morning. Good afternoon, malɛ kɛ cäŋ däär. Mal yɛn kɛ cäŋ däär bä di lar nɔnɔ good morning. Malɛ kɛ run waŋ, good afternoon, malɛ kɛ cäŋ däär. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi jiök ni ti ŋuan ɛ mal yɛn kɛ cäŋ däär. Mi ram kɛl ɛ mali kɛ cäŋ däär. Good evening, malɛ kɛ thiaŋ. Good evening, malɛ kɛ thiaŋ. Saying goodbye. Lär däkä piny. Mi däk piny yɛn raan di lar ɣöö di. Saying goodbye, duɔ̱pdan di lar kɛ jɛ. Ce̱tkɛ di lar ɣöö nɛnɛ goodbye. Wer kɛ mal. Goodbye tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw. Wer kɛ mal, duɔ̱n kɛ mal. Rɛw ti tekɛ thi̱n. Di lar ɣöö duɔ̱th ni kɛ mal. Mi mɔ dɔ̱ŋ a ram mi duɔth gua̱a̱th ɛmɔ. But kä thok English lot ni goodbye ɛ kɛl ɛmɔni. Kä kɔn kɔn Nuɛri kɛ rɛw. Dee ran jiök ɛn ɣöö goodbye. Ram mi jiök ɛn ɣöö wer kɛ mal. Dee ram mi duɔth bä dee ran jiök ɛn ɣöö di duɔ̱th ni kɛ mal. Ram dan jiɛn dee ram mi duɔth dee jiök ɛn ɣöö duɔ̱th ni kɛ mal. Mi duɔ̱th ni ɣöö di bä goodbye. Ti ti kɛ rɛw kä kɔn kɛ thok naath. Ti kɔn kɛ bye. Bye wer kɛ mal. Ɛ duɔ̱th ni kɛ mal bäni. Bye. Keep in touch. Cu bath. Mi luni ɣöö teni thi̱n ciaŋ. Keep in touch. Cu bath. Take care now. Ti rɔ ɛn täämɛ. Ti rɔ ɛn täämɛ. Di lar nɔnɔ. Ti rɔ ɛn täämɛ. Take care now. See you tomorrow. See you tomorrow. Ban jek irun. Ban jek irun. See you tomorrow. See you. Ban lɛ jek. See you, ban lɛ jek. Good night. Nini kɛ mal. Good night, nini kɛ mal. Holiday meetings, like holiday, sorry, holiday greetings. Lɛr malä kɛ ŋa̱ri. Lɛr malä kɛ ŋa̱ri. Are we gonna change something here? Holidays greeting. Titini kɛ malä ni gua̱th dan ɛn dɔ̱ŋ ti na ri ŋa̱ri. Mi ca holiday, let me write it this way. Holidays greeting ma lut kɛnɛ, lut ni neri cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ holiday, a cäŋ ma lɔ̱ŋ na kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Mɛ nhiam, mi ca Merry Christmas. Ɛ dap gat kɛnɛ mɛ, kiɛ Christmas. Dee lut ni ɣöö to a lɔc na teth, kɛ cäŋ däp kä gatdä, gatdä ɛn Yecu, kiɛ Jesus, kä Christianity. The same to you, amäni ji̱n bä. Mi raan jiök ɛn ɣöö lɔcdu tɛth kɛ dap gatkä. Kɛ ɣöö mi ca Merry Christmas, by the way, lun ɣöö lɔcdu tɛth kɛ dap gatkä. Kiɛ kɛ cäŋ dap gatkä, jɛn luɔt ɛmɔnɛ. Duundɛ ɣöö kɛ thok English ɣöö la lar kɛ Merry Christmas, la jɔɔc ɛn ɣöö lɛr cië, ca dee naŋ kä thok dɔ̱diɛn. Duundɛ ɣöö lun ɣöö di, a lɔcdu tɛth kɛ dap gatkä, kiɛ lɔcdu tɛth kɛ cäŋ Christmas. The same to you, lun ɣöö di, amäni ji̱n bä. Wan piny gua̱a̱th ɛmɛ. Happy New Year. Tɛ luaac kɛ ruɔ̱ɔ̱n mi pay ben. Amäni ji̱n bä. Happy New Year, the same to you. Amäni ji̱n bä. The same to you, lun ɣöö amäni ji̱n bä. Happy New Year, lun ɣöö di, tɛ luaac kɛ ruɔ̱ɔ̱n mi pay ben. The same to you, amäni ji̱n bä. Ɛ gua̱a̱th la naŋ kɛ bä, duundɛ min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ yuɔ̱th kɛnɛ bä. Ɛ bä. Amäni ji̱n bä. Tha̱a̱ŋ naŋ kɛnɛ bä. Bä. Amäni ji̱n bä. Banɛ mɛ ɛ bä. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Have a nice holiday. Ɛ teni kɛ lua̱ŋ mi gɔaa. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ dee kɔn gɛr ɛnɔnɔ. Teni kɛ lua̱ŋ mi gɔaa. Ci ɛ wer ŋa̱rä. Di loc ɣöö di, the same to you. Amäni ji̱n bä. Well, have a nice holiday. Ba lar nɔ you too. Have a nice holiday ɛmɛni. Teni kɛ lua̱ŋ mi gɔaa. Teni kɛ lua̱ŋ mi gɔaa. Kɛ ɣöö ti lɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ, ti kɛ holiday. Holiday ɛ cä ɛ lua̱ŋ. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram ti duel gɔ̱rkä kiɛ dɔ̱ŋ ca yom kɛ lua̱ŋ ti gua̱a̱th lät ba jiök ɛn ɣöö teni kɛ break, kiɛ wer kɛ holiday. Ɛ jɛ luɔt kɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Have a nice holiday. Lun ɣöö di teni kɛ lua̱ŋ mi gɔaa. You too, amäni ji̱n bä. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th mi bi kɔn ɛ gɛr. Ca wee birthday greeting. Lɛr malɛ kä kɛ cäŋ däpä. Mi lar mal kɛ cäŋ däpä raan, cɔal kɛ birthday greetings. Mi ca wee happy birthday, ɛŋu lotdɛ mɔ? Malɛ kɛ cäŋ däp kädu. Happy birthday. Malɛ kɛ cäŋ däp kädu. Dee lar ɣöö di, thank you. Ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth. Thank you, ci lɔcdä tɛth. Happy birthday. Malɛ kɛ cäŋ däp kädu. Thank you. Ci lɔcdä tɛth. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan deri kɛ loc kɛ jɛ. Mi ji̱ ram jadid gua̱a̱th mɛ go̱r ɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kɛ ɣöö mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi ci bi rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱, bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Bye bye.